Ньурба оройуонугар судаарыстыба араас өйөбүл программаларыгар киирсэр тутуу үлэтэ кыһыннары-сайыннары тэтимнээхтик барар. Холобура, бу саас буолуоҕуттан хас да тутулла турар улахан эбийиэктэр үлэлэрэ салгыы ыытылла турар. Ол курдук Ньурба балыыһатын саҥа корпуһа ааспыт сыл ахсынньы ыйтан саҕаламмыта. Санатар буоллахха, үс этээстээх саҥа таас балыыһа дьиэтин Ньурба куоратыгар тутар тэрилтэннэн Силим хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Иккитинчи сүүрбэ үс сылтан декабрьтан хаҕалаабыт үлэни билиҥҥи туругунан свайный фундамент үлэтэ уонна түмүктэнэн эрэр, ону тэҥэ уонна бу участок строительства вертикальной планировкатын үлэтин ыыта турабыт. Объекка буллаана билигин атта порядка сүүрбэччэ киһи задействованный уонна уонтан тахха спецтехника үлэлии сылдьар. Суол хабыллыан иннинэ кэлэрэ былааннаммыт материал бу барыта кэлэн турар 100%. Территорияҕа буллаҕына бу порядка 8 тысяч кубических метров бор аҕалаһытабыт. Ол борбутунан бу хирбит уровенин үрдэтэбит. Барыта 4 тыһыынча квадратнай метрэ кэриҥэ иэннээх аныгылыы тупсаҕай таас эбийиэк бырайыагын эскииһин стандарт проект тэрилтэ оҥорбута. Бу тутууну үбүлээһин федеральнай инвестиционнай бырайыак быһыытынан барар. Ол эбэтэр бу баараҕай тутуу доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыагар киирсэр. Силим тутуу тэрилтэтэ улахан социальнай эбийиэктэри тутууга баай опыттаах, 2008 сылтан тэриллэн үлэлиир. Свай үлэтин кэнниттэн монолит үлэтэ аҕаланар билигин ол монолит үлэтигэр подготовительный этап буола турар ол эбэтэр оборудование аҕалааһына буолан бүттэ бу уонна билигин ити бетонный узел бытын монтажты сылдьабыт бетоммутун бэйэбит оҥоробут Объект буллаҕына аныгылыы архитектурнай даҕаны, конструктивнай даҕаны ирдэбиллэргэ эппиэттиир, тупсаҕай көрүҥнээх, үс этээстээх уонна 4 тыһыынча квадратный метр кэриҥэ иэннээх буолар. Ыраас уу, улахан баараҕай бырайыак дойду үрдүнэн ситиһиилээхтик үлэлиир. Быйыл бу национальнай бырайыак Ньурба улууһугар олоххо киирэн эрэр. Ол курдук сууккаҕа 1200 кубометр ууну хостоон ыраастыыр станцияны тутуу үлэтэ олунньуттан саҕаламмыта. Эбийиэк 400-тэн тахса миллион солкуобай суумалаах. Быйыл тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Ньурба куорат вертолет оройуонугар тутулла турар, бэдэрээччитинэн Сибтрансстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Свайный фундамент бүтэн турар. Уонна бу курдук резервуар исходной воды оҥоһулла турар. Уонна билигин холор үлэһиттэр кэллэхтэринэ, бу күннэр кэлиэхтээхтэр, уже бетонный үлэлэр хаалыныахтара. То есть опалубка, армирование, бетонирование фундамента. Уопсайынан бу билигин фундаментын туох кутабыт, онтон был технологическое оборудование таҥыллан киирэн барыахтаах. Ол кэнниттэн ол каркас здания, уонна ограждающие конструкции, кровля. Бүгүҥҥү күҥҥэ сыбаайаларын туруоруу үлэтэ түмүктэммит. Сир анныттан 160 метрэ кэриҥэ дириҥтэн, уу түөрт скважинаттан үс улахан емкоска хачайданан таһаарыллан ыраастаныахтаах. 4 километр усталаах уу ситимин устун ыраастаммыт уу куорат олохтоохторугар барыахтаах. Эһиилгиттэн иккис түһүмэххэ федеральнай программаҕа киирсэн үлэ салҕаныахтаах. Линейнай чааспыт буоллаҕына эмиэ тардыллаары бэлэмнэнэ сылдьаллар, материала барыта кэлэн турар. Бригадаларын олохтоох бригадалар хаалыахтаахтар. Ону үс бригада буолар буолуо арааһата. Так, материалбыт где-то алтонча бырыһыана кэлэн турар. Бу холобур очистной станцияны эттэххэ туохпут бу холобур емкостер материаллар барыта кэлэн турар. Үлэ бара турар. Ньурба оройуонугар кэнники сылларга эмиэ ситиһиилээхтик үлэлиир федеральнай таһымнаах программанан хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү буолар. Холобура, былырыын сыл түмүктэниитэ Ньурба куоратыгар үс элбэх квартиралаах таас дьиэ үлэҕэ киирбитэ. Уопсайа бу саҥа үс таас дьиэҕэ 135 ыал көһөн киирбитэ. Быйыл халлаан сылыйыаҕыттан эмиэ бу программанан тутулла турар саҥа дьиэлэргэ үлэ тэтимнээхтик бара турар. Бүгүҥҥү күҥҥэттэн биһиги хүрбэ үс сыллааҕы этаппыт абиигэр кэлэн турабыт. Быйыл Ньурба куоратыгар икки дьиэ киириэхтээх хүрбэ үс этабынан оҕуһуника квартиралаах 3300 квадратный метрлээх дьиэ тутулла турар уонна 1300 квадраттаах дьиэ бу Комсомольскайга киириэхтээх. Уопсайа бу иккис этап переселение программатынан Ньурба улууһугар хаалбыт 14 тыһыынчаттан бу 4 тыһыынчата киириэхтээх. Ньурба куорат киинигэр иккис нүөмэрдээх орто оскуолаттан чугас Кузаков уулуссаҕа аҕыс квартиралаах улахан дьиэ тутулла турар. Бу 3632 квадратнай метр иэннээх дьиэ бэдэрээтчитинэн Дьокуускайдааҕы Саха Билд хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Былырыын күһүн хойукка диэри тутааччылар дьиэ көҥдөйүн уонна сорох иһинээҕи үлэтин бүтэрбиттэр. Быйыл муус устар ыйтан саҕалаан үлэлии сылдьаллар. Былырыын оттон хаҕаламмыта бу апрельга март апрельтэн уонна хвайда түстээҕэ дии. Онтон бэс ыйтан уже монолитнай тугун перекрытиетин оҥорон ол кэнниттэн атырдьах ыйыттан кладкалаабыппыт. Уонна ити тугун каналационный сборник оҥорбуппут. Уонна ол туохтара ограждение гин тугун игин бэлэмнээбиппит игин тонда коробкатын бүтэрдэхпит. Алак бастакы тэһэ успейдаан кладкалаабатахпыт. Ол иһин буолан бу хаҥа кладкалаһы дьэбит. Онно бэһэсэтэ эмиэ бэһэсэтэ бүтэрдибит, онтон буоллара түстүк. Элбэх киһи бар, үрбэтэн тахха. Икки электрик бар, онно үс сантехник бэһэ кэлбиттэр. Олор болаанды бастакы этээскэ радиатор таҥыахтара хайыахтара гинче. Үлэлэр элбэх буолан. Электриктер боллааны бэһэсэтэ гин бүтэрихтээхтэр. Билигин ити ол подъездка хайдьылы. Бу үс подъезда. Табана былырын тугун оҥорбуппут. Үөһэ крышаны, кровляны бүтэрбиппит. Кыра хаалбыта иһиппэтэх. Мен шахталар еген хидере оҥоруохтаахпыт үөһэ. Онон үөһэ крыша бүтэрбит. Туона тол материал барта кэлбитэ. Бу ол отделочнай даҕаны аан, радиатор, линолеум иин барта контейнердарга сыталлар. Онтон бохотор уже отделка хаалыныахтаахпыт. Туохтан шкатулкалаан бүттэхпитинэ. Аны тас фасады туохтан эмиэ утепликына сылдьаллар. Онтон ол эмиэ шкатулка буолар бу. Ол нырааҥы дьиэлэр курдук мокрый фасадта. Террака диэн тугунан. Уонна бу балконнары оҥоруохтаахпыт. Ограждение онно остекленный буолар барыт. А так бу 12 квартиралаах дьиэ үксэ биир хостоох, биһан алта биир хос, бирбэтин тахха 200 хостоохтур, оны биир түөх хостоох бар, бэс теск улахан квартира. Күн бүгүн үлэ сеттон бырыһыанын кэриҥэ бүппүт. Былырыыҥҥыттан иккис уонна үһүс этаж штукатуркаланан уонна уота тардыллан түмүктэммит. Билигин бэһис уонна бастакы этээс иһинээҕи эркиннэрин таһаарыы үлэтэ түмүктэннэҕинэ, Дьокуускайтан саха уолаттара электриктэр кэлэн уотун тардыахтаахтар. Онтон штукатурка үлэтэ барыахтаах. Бастакы этээскэ сылаас муосталаах буолар. Дьиэҕэ квартиралар иэннэрэ ким хас хостооххо киирэриттэн тутулуктанан араастаһар. Биир, икки, үс уонна түөрт хостоохтор бааллар. Бу кран бар, бу бес тонналаан, үөһэйин битиэр, оны ти погрузчик трактор, оны тол манна буровой еген ол кэпсэтиген баран туралар бааллар. Буна ол атын кыра техника бу баһел бахан аренда киһи булар. Хамасфал да боллун, туох боллун барыт. Атын отделкалаан иин барама халыдыман өссө туох пандус оҥоһуллуохтаах инбэлииттэр кэннэрэ икки сиргэ болно оны бэттүгэр. Толору ол туохтан баран туохтан хомуйан иҥинилэригин ол атын туох барыахтаах, биэккэ барыахтара дии. Чону подсыпка оҥорон манна асфальтынан оҥоһуллуохтаах, онно тротуарный плитка ууруллуохтаах, ол күһүрүм август индикки болор. Онтон таха кладочник мунна өссө эмиэ уонтан таха туохха шкатур. Текеле муктар Таджикистан таһыдьаллар. Былырын буллана Монолика успехтар үлэлээбиттэрэ. 12 Ante ти то хуайын түһэрдэхпитинэ баарам мен бир онно кэлэллэрэ буолуо. Бу рядышком объект үлэлиһи дьылла диэн, узбектар үлэлиһи дьылла диэн. Эт онно ол бэйбитен урбаалар бу. Ол икки электрик бар, онтон өссө кэлиэхтэрэ. Онно сантехниктер бааллар да Ол бар куораттан кэлэллэр хаха буолаттара. Биремит мүшө бар буолааччы. Атын кэлиэ омуктар буолбатах манна бэби дьоннор барыт. Бу дьоннор аҕыс чаастан хаҕалааннар киһи хой кэлэр тоқус кэҥэлэр. Тоннук бөгүннэр түргэнник кладочниктар түргэнник бүтэрэн барахатылар бу онон иһин бири аҕыстан точно үлээн кирэн барар. Быйыл бу таас дьиэ бүтэн балаҕан ыйыгар туттарыллыахтаах. Ол кэннэ Саха Биил хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Боттугар эмиэ 83 квартиралаах иккис дьиэ тутуутун саҕалыахтаах. Билигин ол иккис дьиэ ити рядышком хаалындахтаах. Пока кыра документтаргын хитерик буолаат, хаваятын таһаһытабыт. Аая халерик, онто ол хитерик элеба. Манты херектээх сотору. Атан параллельно үлэлибит. Бу документ бүттэ да инне хавая түһэрэн кирен барыахпыт. Кэтэһэ поппуппа. Оны ити арматура ким бар диэн монолитин баян хагылы. Ол туохтарга хаталлар дии бу акылааттара. Хемен тэбитим бар, нара ол хорох атын база бар, оны плитка ким боллаана туох атын база бар бупуп, маны месте хоох төлөһен ол аренда дорожниктарга ген уталау. Отон агылы куппаны. Уопсайынан ылан этэр буоллахха, эһиилги 2024 сыллааҕы дьиэлэри тутуу этаба эмиэ Ньурба үрдүнэн саҕаламмыт. Хаалбыт 10 тыһыынча квадраппыт хүрбүтүөт этап хаҕаланан уже быйыл үлэтэ хаҕалынна. Онно түөт подрядчик түөт дьиэ тутуохтаахтар. Онно бастакыннан турунтан бу Саха Билтен тэрилтэ бу Кузакова эмиэ оҕуһан квартиралаах дьиэ тутуохтаах. Региональное развитие диэн тэрилтэбит эмиэ объегын уже хаҕалаан үлэтин хаҕалаатылар. Масстрой Убайаан микрорайонугар эмиэ биэс этээстээх дьиэ уже Хавайный поле үлэтин хаҕалаан бүтэрэн эрэллэр. Уонна Окова диэн тэрилтэбит үлэтин бу хаҕалаары бу навигацияны кэтэһэ дьаллар. Уопсайынан бу переселение программа үлэлиэҕиттэн бу 12 тыһыынча квадратный метр иэннээх дьиэ Ньурба куоратыгар тутулунна. Уопсайа хетте үс тахха киһи уже дьиэлэннэ бүгүн күҥҥэ. Хаарба дьиэттэн дьону көһөрүү программа 2024 сылга диэри болдьохтоох этэ. Ол эрэн дойду президента Владимир Путин бу программа салҕанарын туһунан эппиттээх. Онон бу программа олоххо толору туолуутун ситиһэр сыаллаах үлэ Ньурбаҕа тохтоло суох барар.